Саккун тӑрӑх Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсен муниципалитет шайӗнчи депутатсенчен хӑйне евӗрлӗ пил илмелле. Суйлава хутшӑннине хирӗҫ маррине пӗлтерсе алӑ пустармалла. Урӑхла ӑна муниципалитет фильтрӗ теҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа кандидатсем районсенче пуҫласа вырӑнти депутатсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кандидатсен суйлавҫисемпе тӗл пулса кашнийӗн харпӑр хӑй тӗллевӗсене палӑртма, шухӑш-кӑмӑлне ҫынсем патне ҫитерме пӗрешкел майсем пулмаллине пӗлтернӗччӗ. Ҫакна тӗпе хурсах Чӑваш Республикинчи муниципалитетсен пӗрлешӗвӗн канашӗ кашни районпа хулара кандидатсене халӑхпа тӗл пулма ятарлӑ вырӑнсем тӑвассине пӗлтерчӗ. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн калаҫмалли йӗрке утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчен пуҫланчӗ. Кандидат хӑй ҫинчен каласа парать, программипе паллаштарать. Ҫакна тума никам та чӑрмантармасть. Тепӗр майлӑ ҫулӗсене уҫса пыраҫҫӗ. Кандидатсемшӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк ман шутпа. Вӗсем хӑйсем те вот вӗсем ҫакӑнта кандидатсем хамӑр хушӑра калаҫнӑ чухне ӗнтӗ вӗсем яланах калаҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшне вӗсем мӑнна хураҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫак программисене те тикӗслесе вӗсем пӗр-пӗрне итлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне сӑнаҫҫӗ, камӑн мӗнле. Ҫӗнӗлӗхсем пӑхап та малтан программӑсем кун пекрех, кайран пӑхап та ҫӗнелсе пыраҫҫӗ вӗсем программисем. Халӑх мӗн ыйтӑвӗсене тата районта пулни мӗншӗн пире питӗ кирлӗ. Республика вӑл пирӗн муниципальный районсенчен тӑрать. Унти ыйтусене эпир пӗлместпӗр пулсассӑн, калӑпӑр, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче е, калӑпӑр, унта Патӑрьел тӑрӑхӗнче мӗнле ыйтусем хускатаҫҫӗ ҫынсем, Вӑрнар тӑрӑхӗнче мӗнле ыйтусем хумхантараҫҫӗ ҫынсене, ӑна пӗлместпӗр пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, пирӗн республика пуҫлӑхӗ хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ ҫын, вӑл пӗлмелле ҫав ыйтусене. Паян кандидатсемпе тӗл пулмалли лапам Шупашкарта ӗҫлерӗ. Кандидатсем пурте тенӗ пекех ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек встречӑсем вӗсем пулӑшаҫҫӗ районти депутатсене пӗлме, кам пирӗн паянхи кун хӑйне тӑратать республикӑн хуҫи пулма, унӑн мӗнле программӑсем, унӑн биографине пӗлме. И ҫав вӑхӑтрах пӗтӗм кандидатсем вӗсем вӗсене унта параҫҫӗ вопроссем. Вӗсем вара, конечно, вӑл вопроссене отвечать туса пӗлеҫҫӗ мӗнле районсенче проблемӑсем, хӑш проблема. Ҫав проблемӑсене пӗлсен, конечно, республикӑн пуҫлӑхне тӑнӑ любой кандидат вӑл хӑйӗн мӗнле калас программине корректировать тума пултарать. Ҫак таранччен суйлава хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем валли Чӑваш Республикинчи муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ 24 тӗлпулу йӗркелерӗ. Вӗсенче сахалтан та пилӗк-ултӑ кандидат хӑйӗнпе паллаштарма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.